Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Boba Kosmos. Zaman hayır olsun sizä, Boba Kosmos. Çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün, katılêrsınız bizim kolvermemizä. Çok saa olun, ani teklif ettiniz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä annaşıldı, Boba Kosmos, kirez ayın bitkisindä plannadınız geçirmää deyni prezentaţiya Psaltır kiyadına, angısını gagauz dilinä çevirdiniz. Ne getirdi sizi bu işä? Ne için siz yaptınız bu işi? Çoktan, 11 yıldan geri, bir insan, bir adam teklif etti, ani bän çekedeyim bu proekti. O adam Viktor Kopuşçu, şindi ieroarhimandrit Viktor Kopuşçu, şindi popaz, ama o zaman student Moskva Devlet Universitetindä, üürenärdi türkologiyayı. Teklif etti bana, ani çekedeyim bu işi, hem söledim da yapayım. O zaman az bilärdim gagauz dilini. Üürenärdim ondan, o adamdan. O zaman yazışardık türk dilindä, nicä Türkiye türkçesindä. Hem yavaş-yavaş üürenärdim gagauz dilini. Çekettim yapmaa bir eni çeviriyi, kullanarak nicä bir temel eski çeviri, ani artık yaptı Ayoz Boba Mihail Çakir 100 yıldan geri. Ama Ay Boba yaratmadı bir bitki tekst. Çünkü onun tekstindä vardı çok, çok, çok variant. Ayırmadı nicä olaceydı bitki tekst. Hem başka orfografiyası vardı. Çünkü yazdı gagauzça, ama nicä rumınca, ölä orfografiyasınnan. Onuştan lääzımdı yazmaa kompyuterdä tiparlandı teksttän hem koymaa onu şindiki orfografiyasına. Hem ayırmaa variantlardan, angı variant burada olacek, angı variant orada olacek, hem başka. Hem onun dili biraz taa eskiydi, çünkü 100 yıldan geri, hem lääzımdı koymaa onu şindiki gagauz dilinä. Ölä yaptık. Psaltır bu toplum, angısına girer 150 psalma, dua laflık poeziyanın masus janrasına görä. Nesoysa zorluklarlan karşı geldiniz mi, çevirärkän Mihail Çakirin, söleyecez, yazılarını? Yarattım onun tekstindän hem baktım grek tekstinä, çünkü çok, çok, çok yıl geri üürendim arhaik grekçä, hem dooruttum birkaç iş, hem istedim, ani başka insannar yardım etsinnär, angıların ana dili gagauzça. Çünkü diil benim ana dilim, nicä bilersiniz. Yavaş-yavaş dooruttum onu, Ta şindiki olarak yaptım ölä. Boba, sizä yakışêr alasınız bu psalteri, gösteräsiniz te bu kameraya, görsün bizim siiredicilär, görsünnär bizim yaşayannar. Da. Var iki türlü. Bir tekst, ama bu latin alfabetindä, bu kiril alfabetindä. Aynı tekst, ama iki alfabetindä. Çünkü bu şindiki orfografiya, ama var taa yaşlı insannar, angıları hiç üürenmedilär. Onuştan var bir tekst herkezä. Bu ya da bu. Angıları okumadılar okullarda, söleyecez, onnar için dä yazdınız. Da, ya da evdä, klisedä. Bravo, bravo, söleyecäm bunun için, çünkü büük yaşta insannarın da olsun kolaylıkları, okusunnar psalteri da annasınnar onu dooru. Psaltır. Bu kiyatların birisi, angısı girer Vethiy Zavetin içinä. Bu söleer onu, ani yazılar pek paalı herbir can için, herbir insan için. Da. Ne için? Çünkü Dooru Saltanatlı klisedä var, elbetki var liturgiya, ama var taa küçük slujbalar, örnek, avşam slujbası, sabaa slujbası, birinci saat, üçüncü saat, dördüncü saat, hem, diil dördüncü, edinci saat hem dokuzuncu saat. O slujbalarda var çok psalma. Onuştan açan var bir psaltır, alêrız ondan material başka slujbalara. Hem psaltır hristiyanlıkta bir pek önemli kiyat Eski Baalantıdan. Çünkü çok kullanêr Eni Baalantıda. Açan Hristos yapardı dialog fariseylär kendisi için, ani o Allahın ooludur, kullanêr psaltırlar. Psalmaların ilk avtoru sayılêr padişah David. Klisä koydu Davidovun üürenmesini duvaların içinä, ama psaltır kiyadını ayozlu hristiannar için, neçinki sayılêr yazının bir parçası. Sizin büün var kolayınız tanıştırasınız bizim yaşayannarı, bizim musaafirleri, okuyup bizim ana dilimizdä bir psalmayı. Buyurunuz. Elbetki. Okuyacam 22. psalmayı. Buyurunuz, boba Kosmas. Saabi güder beni, hiç bişeyä zorum olmayacek. O erleştirdi beni eşil çayırlarda, raat sular yanında. O kuvetlendirdi canımı hem doorulttu beni hakikat yollarına kendi adı için. Eer gidärsäm ölüm gölgesindän, korkmayacam kötülüktän. Çünkü Sän benimsin, benimnänsin. Senin bastonun, Senin sopan bana ürek verdi. Duşmannarımın önündä Sän bana sofra kurdun, mürüledin başımı zeytin oleyunnan, çolmen sarfoş eder beni. Hem acıyanım geçirecek beni ömürümün hepsi günnerindän, da bän çok gün bulunacam Saabinin evindä. Nesoy gözäl gagauzça annaşılêr bu dil, herbir laflar. İudey adetlerindä psaltır kiyadına söleniler Tegelim. Psalmaları okuyêrlar diil sade kliselerdä, Allahın duvalarında, molebenlerdä, osa açan insan geçiner, ama psaltırı var nasıl okumaa evdä dä. Da, da. Var nasıl okumaa bütündän, ölä mi, boba Kosmas? Da, da, da. Hem söleyecäm bir iş, büün, bu sabaa, bän gittim Ukraynaya. Çünkü var orada bir manastır, bir karı manastırı, Panayır adında manastır. Orada okuyêrlar psalteri her gün, her haftada 7 gün, her gündä 24 saat. Durmaksız. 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 Bir monahina okuyêr, bir saattan sora başka monahina devam eder, hem başka, hem başka, hem başka. Onnara verdim 15 eksemplar bu psalteri. Onuştan siz istediniz telefon açmaa bana, ama bän oradaydım. Afedin, istedim taa bir sıra üürenmää. Bu psalterin tirajı ne kadar olacek? Bilmeerim. Bücetimä görä yapacez ne kadar var nasıl yapalım. Sade kendi paranız, ölä mi? Diil benim. Bir dostum Ana Çılak yardım etti, ani toplayalım para. O koydu bir sayt internettä, hem ii ürekli insannar verdilär para. Topladık 2800 dolar. Zerä bu psalteri çıkarmaa tipardan lääzım para. Da. Parasız bişey olmêêr. Yok. Maalesef, büünkü günnär, elbetki. Elbetki. Da, Allahın işi, ama lääzım para. Söleseniz, ne kadar vakıt çevirdiniz psalteri? Ne? Ne kadar vakıt? Yaşamamdan? Bu psalteri ne kadar siz vakıt sürttü sizdä çevirmää? 11 yıl. 11 yıl. 11 yıl. Bundan kaarä, evelki monah adetlerinä görä, hepsi psalter okunêr sıradan bir aftanın süresindä. Durgunmadıynan. Da, da. Maasuz bunun için dä psalter pay olu bölümnerä. Hepsi onnar 20, herbiri onnardan kendi sıralarında pay olêr kafizmalara. Herbir kafizmada altıdan dokuz psalmadan. Siz onnar hepsini çevirdiniz, ölä mi? Da, hepsini. Psalmaların avtorları psalterdan bu insannar, angıları baalıydılar Allahlan, pek yakındılar gökteki Bobaya. Lafları, angıları onnar yazdılar, metedip Allahı ya da danışardılar yardım için, kaldılar ders hem dä örnek gibi bizä. Dooru mu? Dooru. Ne kadar sık okêrsınız psalteri siz kendiniz? Söleseniz. Hem dä neçin lääzım okumaa? Bän pek sevinerim, pek beenerim psalteri. Çok kerä onu okudum. Manastırımda her gün okudum klisedä. Hem burada okuyêrım, klisedä okuyêrım birinci saat, hem üçüncü saat, hem altı psalmalar. Siz kendi yaşamanızı baaladınız inannan, dinnän. Da. Ne getirdi sizi bu işä? Zor annatmaa. Var çok sebep. Ama sanêrım, ani bir pek önemli sebep, ani dolaştım birkaç kerä bir manastır, hem gördüm, ani oradaki monahlar severdilär çok biri-birini. Düşündüm, beenerim bu yaşamaa. Bu Hristosa görä yaşamak. Benim yaşamam taa ii olacek, ani gireyim bu manastıra hem olayım bir monah. Bekim o cuvap görüner fikirsiz, ama zor annatmaa. Yakışarsa da, kaç yaşındaydınız siz o zaman? Şindi? Diil, diil, o zaman, o zaman açan çekettiniz. O zaman, o zaman 54 yaşındaydım. 54 yaşındaydınız, ölä mi? Şindi 74 yaşındaydım. 20 yıl. 20 yıl siz bu uurda hizmet edersiniz. 20 yıl olêr monah. Hizmet edersiniz Allaha. Hiç makar bir sıra pişman olmadınız mı? Yok, yok. Yok, ii bir yaşamaktır. Duyêrsınız mı Allahın kuvedini? Da, da, deyelim, ani görerim küçücük minunyalar benim yaşamamda. Diil nicä çalı, ani yanêr, ama küçücük, küçücük iş hep. Hep küçücük iş. Annadınız mı? Annadım. Manastır sizin yaşamanızda ne soy eri kaplêêr? Şindi yaşamêêrım bir manastırda. Ama buradayım arhiyepiskopumun iisizliinän hem ölä her er, neredä yaşêêrım, küçücük manastırdır. Psaltır çevirildi slavän dilinä klisä kiyatların yazılarına görä taa Kirillän hem Mefodiylän. Evelki korunmuş psaltırın el işleri çekilerlär taa 11-ci asirdän. Onnarın aralarında Glagolyadakı hem Sinaydakı psaltır. İlk sıra slavän psaltırı tiparlandı 1495-ci yılda Çernogoriyada. O tekstte var çok duygular. Herbir situaţiya için var bir şey. Herbir durum için burada yazılı, ölä mi? Da, da, da. Bir kerä bän tanıştım beş-altı adamnan, angıları monahlar, ama Egipettän, o kopt monahlar. Onnar okudular psaltırı, her monah okudu bütün psaltırı her gün. Nicä duaların bir parçası. Gördüm onnarda pek usluluk. Sizdän kaarä taa kim okudu bu psaltırı gagauz dilindä? Kim? Kim taa sizdän kaarä okudu bu psaltırı? Var çok insan, ani yardım ettilär. Onnar okudular. Hem birisi pek önemli. Bu insan benim eski çorbacıkım, Yelena Zakariya. Bir kerä o istedi, ani bän okuyayım psaltırı ona, açan o yapardı işi kuhnada hem başka. Okudum bütün psaltırı hem o dooruttu yanlışlarımı. Bu çoktan oldu. Belki 7-8 yıldan geeri. Ama o yardım etti işideräk. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin, boba Kosmos, büün var kolayınız danışasınız nesoy nasaatlan bizim Gagauziyanın yaşayannarına bu gagauz dilindä psaltir kiyadın prezentaţiyasına karşı. O, lääzım söleyelim, ne zaman olacek. Söleyiniz. Da, olacek regional bibliotekada bu ayın bitkisindä, cuma günü, 28, saat 11'dä. Herkezi, kim osayacek, var nasıl gelsin. Da, da, da. Kirez ayın 28-indä Dolay biblioteka, neredä geçecek bu psalterin prezentaţiyası. Allah baaşlasın sizä uzun ömür, saalık. Bu yolu, angısı açılmış sizin önünüzdä, Allah yardımcı olsun, onu bitkiyädän götüräsiniz. Çok saa olun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Gagauziya gün-gündän programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu hem dä soruşlarımıza cuvap etti Boba Kosmos. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.